Saib na, tsoom nyuj sib nraus nyob rau hnub no yog vas thib 9 lub 6 hli ntuj 2022 na ib tsoom phooj ywg na. Nrau kiag li no na, cov nyuj no nrau tsis koj ces kuv, tsis kuv ces koj xwb ntag na. Tus txho no yog yuav nram thiab los, tsis koj ces kuv xwb. Txawm ib yam nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Kav liam lawm, tej yawg plaws xwb ntag na ib tsoom phooj ywg na. Nrau tau lom zem tshaj plaws na. Kav liam na, txav kom deb os. Me aiv los nws heev thawj pwm xwb, ib pliag zoj ces tau lawm. Yuav ua li koj ntag me tub. Ua li koj ntag. Nres kom tau, nres kom tau. Ob tug no ces sib pauj nroos xwb no tus no. Ob, yog ces yawg zog lawm lauj. Tus txho no yog nyuj nyuam qhuav los tshiab los teb chaws Loos Hej los na. Los nram Noom Hej los, tus dub no yog tus nyuj uas nyob pem no na. Tus txho, ua cas twb tsis nco qab thiab, nyuam qhuav zoj nkawd twb hais twb tsis nco qab thiab. Cov no ces nyuj txawj ntag na, tsis koj ces kuv, tsis kuv ces koj xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nrov raug mas ib zaug no thaum nres kiag no mus, nres kiag no mus ces pom xwb xwb li no. Koj tsis qhib ces kuv qhib tuaj ces koj nyob, kuv nyob ces koj tawm xwb ntag na. Pom caj twm lauj, tsoom phooj ywg lauj. Yog yawg plaws xwb lauj. Saib, yuav muaj qhov raug tseem ceeb ntag na ib zaug no. Koj tus no koj yuav los tau ib hlis no koj tso peb zaug no pom raug cas kiag? Raug thiab los? Raug yam li nrau, yog tus ces xa pob ntseg, qhov pom pob ntseg ces tawv lawm dawb paug li na. Nyuj mas kuv yeej hais tias nyuj mas peb khaub khej no no thiab khaub khej nram Noom Hej nrad mas nyuj thiaj nyuj txawj tab sis hnyav nyiaj heev os. No yog nyuj pab las ne. Tus nyuj xab yuaj. Kiag qhov nrau twb nrau tau 3 nas this na. Nrug tsis laib na yawg na. Ua zoo me tub na, thiaj tsim nyog koj txiv es zaub koj noj na. Txawj tauj txawj lawm, koj yuav ua kom raug kuv, kuv yuav ua kom raug koj, yeej tsis lam yooj yim na. Cov no ces tsis koj ces kuv, tsis kuv ces koj xwb, cov nyuj no nrau muaj kev lom zem ntag na. Nrau tau lom zem tshaj plaws li na. Tawm kiag li no na tsoom phooj ywg na, kuj tsis muaj qhov raug li cas li, ces kuj tau tawm lawm na. Tus no yeej yog tus loj me ntsis thiab, yog li ntawd tus txho nrad thiaj li tsis nres na. Koj los txawj kuv los txawj ces yeej tsis raug na.